بسم الله الرحمن الرحيم. Берриге хастам бу Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀан, Ша къинхетаме а, къинхетам беш волчу, Ша къематдийнан Эла волчу. Ас тоьшалла до, кхин Дела ца хилар Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш Ша АллахӀ воцург. Цхьаъ ву и АллахӀ, Шеца накъост воцуш. Даиман паччахь верг ву Иза, билггал даиман дийна волуш, Ша цкъа а дӀавер воцуш верг ву Иза. Ша кхоьллина долчу халкъийн сибатех къаьстина верг ву Иза. Иштта ас тоьшалла до, баккъалла Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лай а, Цуьнан элча а хиларца, йинчу ваӀдица бакъ волуш, тешаме а волуш, Дала кхоьллинчу дерриге а хӀуманах къинхетам беш ваийтина волуш волчу. Далла тӀебоьду некъ лоьхучарна нийса некъ гойтуш ву Иза. Хьалха дӀабаханчеран а, тӀаьхьа тӀебогӀучеран а эла ву Иза, пайхамарийн имам а, элчанийн мухӀар а, тӀаьххьара элча ву Иза. Вайн эла Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан лай а, Цуьнан элча а, Цо хаьржина, Цунна тӀех дукха везаш, Ша кхоьллинчу халкъаш юккъехь уггаре диканиг ву и. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга схьакхачийна АллахӀера нийса некъ. Иштта шена тӀедиллина аманат схьакхачийна цо. Умматан хьехар дина цо. АллахӀа вайн элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьана а дина, дӀаайбина вайна тӀера сингаттам а, бала а, хало а. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна битина сирла, цӀена, нийса некъ, ша хӀаллакьхилларг бен оцу некъа тӀера галвер воцуш. АллахӀа шен нур делла некъ атта бина цунна. Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къиношна гечдина АллахӀа, нахана юккъехь вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий айдина даржийна АллахӀа. Вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал ваьлларг сийсазвина, дакъазаваьккхина сийлахьчу АллахӀа. Вайн Дала вайна фарз дина тӀедиллина вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилар, и везар, цуьнан хьакъаш дӀадалар. Массо а ялсамане боьду некъ дӀакъевлина АллахӀа вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ боцург. Ялсамане некъ йоьллур яц цхьанне а вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехь хиллачунний бен. Ялсамане гӀур вац цхьа а вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх бухахь бен. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вогӀур ву ялсаман неӀаре. НеӀ схьаелла, эр ду цо, тӀаккха ялсамане ларъеш долчу маликаша эр ду: шайна АллахӀа омар дина, хьол хьалха цхьанне а хӀара неӀ ма елла аьлла. Делера салават а, маршалла а хуьлда цунна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, къематде кхаччалц цуьнан некъа тӀехь болчарна, иштта берриге АллахӀа бахкийтина болчу пайхамаршна а цул тӀаьхьа. Сан лераме доттагӀчуьнгара хӀара кехат соьга кхаьчначу хенахь, цецваьллачохь вехха латтийра цо со. Ибн Къаййим аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах: цхьа йоӀ еллера ун даьржинчу хенахь. ТӀаккха цуьнан дена иза гӀенахь гинера. ТӀаккха оцу дас шен йоӀе элира: «ХӀай сан йоӀ, дийцахьа суна эхартах лаций». ТӀаккха йоӀа элира: «Цхьана боккхачу балхана тӀе кхечира тхо, ткъа хууш дара тхуна, хӀетте а хууш долчуьнца Ӏамал ца йора оха. АллахӀаца дуй ма бу ас, сан Ӏамалийн тептар тӀехь долу цхьа тасбихь я цхьа ракаӀат ламаз дукха дезаш ма карий суна дуьненал а, оцу чохь мел долчу хӀуманел а». Баккъалла ма деза даккхий дешнаш ду-кх оцу йоӀа аьлларш. Хууш дара тхуна, хӀетте а хууш долчуьнца Ӏамал еш дацара тхо. Делахь, вайх дукхахберш ца кхета оцу дешнийн маьӀнах. Хууш дара тхуна, нагахь санна оха 100-за «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алахь, тхуна тхайн къиношна гечдийр дуйла, хӀордан тӀехӀоьттина йолу чопанал уьш дукха делахь а. ХӀетте а хийла денош, буьйсанаш дӀаихира тхан иза ца олуш. Хууш дара тхуна, ши ракаӀат духьа ламаз дича, иза 360 сагӀа делча санна хуьлий. ХӀетте а денош дӀаихира тхан и ламаз оха ца деш. Хууш дара тхуна, цомгушниг волчче хьажа хӀотта вахча, 70 000 малик оцунна гечдар доьхуш тӀаьхьахӀуттуш хилар. ХӀетте а хӀокху кӀиран чохь цомгушниг волчче хьажа хӀотта ца дахара тхо. Хууш дара тхуна, докъа ламаз дина, велларг дӀаволлалц оцунна тӀаьхьа ваханчун ши Ухьуд-лам санна йоккха ял хуьлуш хилар. ХӀетте а хийла кӀирнаш дӀаихира тхо кешнашка ца доьлхуш. Хууш дара тхуна, АллахӀан дуьхьа маьждиг динчун, хьозан бен санна жима иза делахь а, АллахӀа ялсамани чохь оцунна цӀа дугӀург хилар. ХӀетте а маьждиг деш гӀо ца дира оха 10 туьма делла а. Хууш дара тхуна, йисина Ӏачу зудчунна, цуьнан мискачу доьзална гӀо дан араваьлларг АллахӀан новкъахь гӀазот деш верг санна, я даиман дастар доцуш марханаш кхобуш верг санна, я вижа а ца вуьжуш, Ӏибадатца буьйса денъеш верг санна хуьлуш вуйла. ХӀетте а оха дакъа ца лецира бисина Ӏачу зударийн а, боберийн а дола деш. Хууш дара тхуна Къуръан тӀера цхьа элп дешначун 10 дика яздеш хилар. ХӀетте а иза хӀора дийнахь дешарна тидам беш дацара тхо. Хууш дара тхуна хьаьж къобал хиллачун ялсамани хилар. Иштта иза нанас дена винчу санна къинойх цӀанлуш хилар. ХӀетте а хьаьж дехкарна белхаш кхочушдар тӀехь тидам беш дацара тхо, иза хала доццушехь. Хууш дара тхуна, буьйса денъяр бусулба стеган сийлалла юйла. Бакъдолуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнан асхьабаша а шайн дахарехь ледарло ца ялийтина Ӏуьйкъа ламаз ца деш, шаьш мукъа боццушехь, напха лохуш, гӀазоташ деш, дин даржош. Амма вай йоккха ледарло йолуьйту Ӏуьйкъа ламаз ца деш. Хууш дара тхуна, баккъалла къематде догӀург хилар цхьа а шеко йоцуш. Иштта баккъалла АллахӀа кешнашкахь мел верг гӀатторг хилар. ХӀетте а оцу денна кечам беш дацара тхо. Белларш дӀабохкара оха, царна докъа ламаз дора оха, хӀетте а оцу денна кечам барехь къахьоьгуш дацара тхо. Лийр болчарна юккъехь шу дац аьлла тхайна тешалла деллача санна. Хьуна хаийла, сан ваша, хьуна хаийла, сан лераме йиша. Вай са маццуза доӀу, вай даларна герга оьхуш хилар. ХӀетте а вай хӀинца ловзуш, самукъадохуш, эрна хан йойуш ду. Хан тӀекхаьчна вай, вешан дахаран куц-кеп хийца езаш йолу хьесап де долчу денна бан ма-безза кечам бархьама. Иштта де ду иза, къонах шен вешех водур волуш, иштта шен ненах водур ву иза, шен дех водур ву иза, шен доьзалх водур ву иза. ХӀорангахь бала хир бу оцу дийнахь, цунна кхачо йийр йолуш. Декъал хуьлда хӀокхуьнга ла а доьгӀна, хӀокхунах кхета а кхетта, хӀокхуьнца Ӏамал ян волавелларг. Иштта АллахӀа диканца бекхам бойла хӀара кхечуьнга яхьийтинчунна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.